Y ras geir. Sŵr rhesi o geir llonydd yn ffreio, a phob peiriant yn sgrechian eisiau mynd. Yna I ffwrdd ar win fel petai cawr wedi cicio, a'r cyntaf yn gyflymach na spring trap yn cael. 5 ar y blaen yn ddarn hir o lastig, ac un gwddw llyfn wrth gynffon y llall. Gadael y gweddill yn swp ar ôl fel defaid ofnus. Y mesyn y cyrff maen am y gorau, trwynau ffroeni corneli a'r cegau agored yn llyncu'r trac. Pob gyrwr fel astronaut tan ei helmed liw, yn swatio'n dyn yn hafsil ei garw rocedi ar orbit arall. Ac yn fyddar I eco ger yn ochneidio, cri bric a phrotest pibell exhaust. Smodyn draw yn y pellter sy'n tyfu wrth nes i'n wyllt, a'r waed yn chwyddo nes bersio fe balwn. Cyn dyflannu eto. Gornes rhwng 2 yn y diwedd, yn chwyrlio'n felyn a glas tu all llinell derfyn, ac 8 olwynion yn un ar y llwyfan Tarmacadam. Ond yna glec! Llyfra'r un glas whisky ochr yn ansad, cyn syrthio yn feddw i'r pentwr gwellt. Gan adael y chita melyn I neidio yn awchus ymlaen. Llam fuddugolaethus am y faner ddu a gwyn.